Dek kito alah baliak ka nagari, elok seni budaya kita kambangkan. Jaweklah salam dari kami, walaupun indak bajawek tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disusun jari nan sapuluah, ditakuakkan kapalo nan satu. Ampun baribu kali ampun, rila jo maaf kami minta. Anak anau dalam rimbo, daun no kambang-kambang ka pucuak. Kami nangko alun biaso, hati nan gamang-gamang takuik. Kami nan dari Tabek Panjang, dalam daerah Kecamatan Baso. Duduaklah juri nan tanang, kami bamain sakutiko. Asik. Setelah ini bersiap-siap Ipelko. Penampilan terakhir Ipelko dari Koto Tinggi. Penonton yang sebelah ke arah sini tolong mohon mundur sedikit. Yang arah di depan lokal yang panjang, yang sebelah kiri, yang sebelah kiri, mohon mundur. Kasih ruang, kasih ruang. Waktu tinggal 3 menit lagi. Ya, itulah penampilan anak-anak kita dari Tabek Panjang. Ya, yang tepuk yang meriah.